YouTube! Bon tardi kerido followersnan. Awe nos ta bin papia tokante e bon appsnan pa bo por edit bo videonan via bo telefòn mes. Esaki ta un tema ku hopi di bosnan a pidi mi pa mi hasi, anto awe mi ta kumpli mi di trese e video aki dilanti. Pa esnan ku no konosé mi, mi nòmber ta Stephanie Promise. Welcome na mi YouTube channel, akinan nos ta duna tipsnan i ideanan innovativo pa tur e hobennan ku ke kuminsá nan blog òf nan YouTube channel òf nan ke kuminsá ku nan social network over di e manera ku bo por kuminsá traha via bo kas mes. Si na final di e video bo a gusta e video aki kòrda subscribe aki bou Anto klik na e man ku bo a gusta i klik na e bèl pa bo haña tur e notificationnan di e videonan nobo ku nos load riba nos YouTube channel. Ban kuminsá mesora! Mi ta hopi kontento di por trese e video aki dilanti pa mi splika tokante di e appsnan ku tin kaminda bo por edit bo video riba bo telefòn mes. Normalmente, na mi opinion, Ta e mihó programa kaminda bo por edit bo videonan ta riba bo computer mes. Dikon? Pasobra riba bo computer bo tin ora bo download un programa di mes bo tin e programashon, e proseso bo por hasié na e manera ku bo ke e tin mas opshonnan mas amplio ku bo por edit bo video. Pero esei no ke ment ku riba bo telefòn bo no por hasié. Riba telefòn tambe bo tin e appsnan i bo tin e posibilidat di bo por edit videonan. Claro, no di un manera tan amplio manera bo hacié riba bo computer, pero bo tin e opcion y mi no ke esaki detene niun hende pasobra nan ta nan lo bisa no pasobra mi no tin un computer, mi no por edit mi videonan y mi no por load e upload e riba mi YouTube channel of cualke social network. Anto p'esei awe mi ta trese e video dilanti pa mi por siña bosnan tokante di e apps e appsnan aki, anto pa bosnan tambe download e i bosnan tambe por tin e oportunidat di por edit bosnan video via bosnan telefòn mes. Ban kuminsá ku e promé app ku yama Filmora Go. Mi a bisa bosnan ku mi ta bai papia di dje yama Filmora Go. Akinan bosan ta wak ora bosan abri e app asina ta sali asina. Si bo ta desea pa bo video no tin e watermark di e app bèrdat bo tin ku bai te ariba kaminda tin e auto akinan ku ta manda e move un tiki. Bo ta klik kinan bo ta bai na remove logo bo ta kumpr'é e ta basta barata esei ta solamente si bo no ke e logo di Filmora Go sali den e videonan te final. Despues ku bo hasi esei bo ta bai na crear un nuevo video, di mes e ta bai habri kaminda bo tin tur e videonan, ami ta bai kis e videonan ku letterlijk mi a kabi graba awor ei, mi ta bai akinan, bo tin e opshon ku bo bo por hasié pida pa pida òf bo ta lag'é kompleto enton bo ta bai na añadir, ami ta bai hasié pida pa pida pasobra bo tin e opshon di kòrta e pidanan ku bo no a gusta, mi ta bai na añadir, na final mi ta wak si el a keda bon. Mi ta bai na e otro parti di e video ku mi no a bai klik ariba ainda. Mi ta bai na añadir. Mi ta bai na volver. Mi ta bai na e siguiente video. Esaki sí mi ta lag'é kompleto pa e bai mesora añadir. Mi ta bai na e siguiente. Esaki tambe mi ta kòt'e. Mi ta bai na añadir. Mi ta klik e otro parti i añadir. Asina bo por hasi ku tur e videonan ku bo ke hinka den e den e video ku bo ta bai edit. Despues ku bo kaba hinka tur e pidanan dje videonan ku bo ke pa bo video tin den dje, bo ta bai na siguiente. Ora e kaba di load, anto ku e habri kompletamente, abou bo ta wak Tur e pidanan dje video ku abo mes a disidí ku bo ke pa bo video tin. Banda dje bo ta wak ku tin temas, ku temas ta manera e e e background òf e manera ku bo ke pa bo pa bo video tin, bo por buta muzik tambe, bo por buta transition tambe, bo tin diferente maneranan, bo tin diferente, bo tin e formato. E formato semper mester ta dieseis bai dieseis pa nuebe òf bintiun entre nuebe. Esei ta e formatonan ku ta pa YouTube channel. Ami ta lag'é den dieseis pa nuebe. Despues bo ta klik na e promé pida dje video ku bo a kis. Bo a bo ta wak tur e opshonnan ku bo tin. Na kortar clip bo bo tin e opshon ku bo por hasié mas chikitu òf bo por hasié mas grandi, ke men lag'é den e mesun durashon di e video òf bo por hasié mas kòrtiku. Na crop bo tin e opshon ku bo por zoom e video òf bo ta lag'é ku e size manera e ta. Subtítulo ta basta leuk paso bo ta buta e teksto ku abo ta deseá. Ba ami ta bai skibi subscribe. Na fuente bo tin e tipo di lèternan ku bo ke, ami ta kis libre bay na e kolónan bo tin di yen tipo di koló ku bo ke. Ami lo kis esaki ku mi gusta. Bo por hasié e manera ku bo ke kon grandi bo ke pa e sali den bo den bo video. Akinan bo ta wak e momento ku bo ke pa esaki sali den dje. Akinan ami lo bot'é akinan. Asina esaki ta e momento ku ami ke. Banda di dje bo ta wak tur e maneranan ku bo por buta e lèternan di bo video ora e sali. Por ehèmpel ami ta bai na zoom. Anto akinan bo ta wak kon e ta sali. Despues bo ta bai na ok. Bo tin bo ta kla ku e promé parti, bo ta klik na e di dos parti pa bo edit e. Si bo ta papiando di al di algun produkto òf di algu ku bo ke splika anto bo ke mustr'é den e video bo por klik na pip. Bo ta bai akinan e ta yuda bo mesora na bo potrètnan. Bo ta bai na Instagram, ami ta kisa e potrèt di Kòrsou. Akinan e ta sali. Ami ta bota e band akinan. Mesora tambe abou e ta sali e momento ku bo ke pa e potret sali den bo video. Ami ta bot'é asina. Banda di dje bo ta wak tur e modelonan ke men e manera ku bo ke pa e presentashon di e potret sali ora bo ora bo papia di dje. Akinan bo san ta wak. Bo ta klik na ok. Bo ta bai na e siguiente pida dje video ku ba ku ku ba agrega den bo den bo video. Bo tin voice over ku ta ora bo ta pa bo ke papia den e video durante e video. Bo tin audio mixer ta pa ora bo buta un kantika bo por mane maneha e maneranan kon bo ke pa e kantika sona patras di bo video di background. Bo tin filtersnan bo tin basta. Bo tin diferente filter. Akinan bo por mane gradua e kon fuerte bo ke e e efecto di filter sali. Akinan bo tin mane na titulos, esakinan ta mane ègt pa ora bo hasi un e intro bo tin diferente. Mane esaki di fashion bo por bo tin diferente ku bo por hasi. Ami ta lag'é sin. Sin intro aki di esun akinan, bo tin akinan na velosidat kon manera lié bo ke hasié òf bo por hasié for di esun mas lou te esun mas lié den bo video. I asina bo por bo por bo tin tur e diferente opshonnan ku bo por hasi ku bo videonan. Despues bo ta klik na ok. Ora bo kaba bo ta buta e transition ku bo ta deseá i por ehèmpel ami ta kis esun di radar. Anto esun di radar ami ta bai aplik'é den tur e videonan. Por ehèmpel akinan mi ta buta esun di radar tambe. Asina bo ta hasi ku tur bo videonan. Despues bo ta bo ta klik na ok. Despues bo ta bai na guardar i bo ta laga bo video kaba di save i bo video lo keda kla pa bo por lote den bo den bo YouTube channel òf kualke social network ku bo ta desea. Mira tur kos pa awe tokante e app pa bo edit bo videonan via bo telefòn mes. Kòrda, si bo a gusta e video, kòrda subscribe aki bou, anto klik na e man ku bo a gusta i aktivá e bèl pa bo haña tur e videonan nobo ku nos load riba nos YouTube channel. Tambe kòrda follow nos riba nos social network ku tin akinan, ku ta nos Facebook, nos Instagram, anto nos email pa kualke duda ku bo tin. Bo contact mi libremente anto mi ta contesta bo email mesora anto mi ta yuda bo cu loke bo mester. Cora keda on cu nos tur siman, dos bia pa siman nos tin un new post den nos blog y keda on cu nos tambe riba nos YouTube channel. Mua y te un otro bia.